nangtum aphan press meet nangkehang athe lahelo. Nelitum kedamtang tarik 28 pen nelitum pini arni an ke, pini pi tarik lo, tarik 5, tarik 5. Nelitum aphan Central Committee pen nangpingkhatsi nangtum Karbi Anglong adangpi nangtum homosti do-an visit dam nangji pusi nangpingkhatlo. Laso nangpingkhat ateng nelitum kroidunsi nelitum tarik 28 pen chenglo. Pini arni an ke nelitum Karbi Anglong angkangpi homosti 26 abang ke nelitum mesen pensi kechelong pemelo. Lasi through social media ahoi pen Karbi Anglong arat atum kachoro atum number one. Athema nelitum homosti 26 nelitum kedam un ahut rat atum along along nelitum aphan nang welcome dunlo. Homosti tin kilo ahut sitame nelitum aphan mesen me-et pen ajok hirno lele pusitame alanglitum nelitum aphan ning arong chen pensi nelitum aphan nangdeng. Laso apotsi nelitum ning arong pen alanglitum aphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong, kadokave angkangpi keja atum an aphan choruntu. CC Committee President Secretary lapen LAC President Secretary do-an aphan choruntu. Bahadak kadokave Karbi Anglong arat aphan choruntu. Nelitum thang katura avepin pen nelitum mesen me-et pen pini hem tame methang dak party office an nangle peme pusitame neli Arnam aphan choruntu, athe Arnam kerap pensi nelitum mesen pen, open mesen pen nelitum nangle. Lapen Karbi Anglong arat aphan tame through social media ahoi pensi nelitum choro parpiklo. Nanglitum akerap, nanglitum kanghon pen ajok, akedorde asong nangtum pedordelo, ingkangchir tu tame nangtum nangpangkranglo. Laso pen apotsi neli Karbi Anglong arat aphan nangtum do-an aphan chorolo through social media ahoi pen. Lapen nelitum akemang ta labangso akemang abangke kechunlo pusi nelitum theklonglo. Nelitum kechunlo pu athe ke la homosti 26 ke nelitum mesen me-et pensi kechunlo. Lasi nelitum labangso aksai cheng nangkok ma pulote kedamtang ahut nelitum nang social media nelitum thanlo. Nelitum Karbi Anglong angkangpi kaphuri dam ahut pen damde aphrang Karbi Anglong a scenario, political scenario pen chenglo asonte nelitum chenglo. Te Karbi Anglong kevir tanglo. Hemprek kelongle pen apot Karbi Anglong ke thirklup lapuson ta avedetlo. Lapen ke district council cherai komi aphan la Sixth Schedule ke kong kita ke sita nelitum Schedule ta chepang bodet mane chepang hang lapusonsi theklong. Lasi amurtin ahintin tame lang bedam pen Karbi Anglong kevirlo pu alam chini pemesi nelitum labangso kedam un ahut itum amen kechir do la Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoklo. Lasi komatlo non Karbi Anglong pejoklo? Komat ason japolo pejoklo? Lake APHLC party anchot, JI Kathar anchot. Methang aparty pule kechero pu alam pre, methang aparty ason japo pule kechero pu alam pre. Athema ilitum kedamtang aningkan ahut ilitum ke-ongdung a political party aphan itum pehailo. Seta pini arni la itum kemang chunchedet, nangpachunpipedet, nangchongthudet. Langdam sinang, ihut isi aphrang ahut itum inglong akhei atum ning isipet pensi Hemprek hanglo. Bisar alam, Mizo atum pen, Khasi atum pen, lason thaksi Naga atum pen, ilitum kadokave inglong akhei an itum Hemprek hang kampetlo. Bonta ningduk un-e alam ke lahelo. Ilitum pen hang rapet akhei atum an ke bang methang sala jong Hemprek chelong laplo. Ta itum an Karbi atum bang pini arni ta long. Kopi apot? Lake ningduk un-e alam. Komatlo chokche ke? Lake son japo chokche ke apot? ASDC ahut ta rat atum pehailo ke, nangchongthudet. Congress aphan ta pehailo, nangchongthudet. Lapen non BJP ta itum pehailo, nangchongthudet. Non ningkan kep leng era kita itum a-Hemprek avedetlo. Kedoji kali si non kevirlo. L K Advani ason nangkechak abang ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Hemprek nangpipo. Rajnath Singh nangkechak ason ason ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Lapen Amit Shah ason ason nangkechak ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Laso pen apotsi pehai. Pehaidet aphi ta pini alam alam chak kona. Lahelo. Lasi lapuson alam chak nangchipichot akam keklem kedak ason japo abang ke non itum nangji. Lasi Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, J I Kathar aphan ingvai peme. Ihur si Ong Semsonsing Ingti alangli chekeduk tekanglo. Rat atum lasi pulo, alangliphan piplut dutlo. Non abangke alangliphan piplut nangnelo pusi rat ta ningjelo, itum anta lasi ya kekroi dun. Lasi J I Kathar ke hai ke apun achak kechoklo, Karbi Anglong arat lapen Dimasa arat aphan kepejokji abangke alangli choklo pusi. Kadokave ilitum anta ningthesi alangliphan non kepehaiji aphansi non kam klembom. Lapen apar ta non kevangji tarik 20 March achiklo APHLC mega rally do, Phuloni homosti along. Lasi halaso rally ke lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi through social media ahoi pen itum aba aphong aphong chunrilo, non lethot tame ambu gitu seme itum chunrilo, nelitum ahin pen. Hemprek kenangji pu inglong akhei an, Karbi an, tribal an, halabangso arni abang kenangji. Jongsi komatne jongsi Hemprek aphan ke against abang dolo pulote alangli Karbi Anglong abdure kechok. Sitame nelitum kachini ateng pulote Hemprek kenangji. Anuttin ta akar-i do lagi. Hemprek ke lake lang kang-i ason do. Karbi Anglong arat lapen NC arat. Lasi halabangso ahut dhorom chipu nangne, song chipu nangne, Karbi tangte Karbi, inglong aso tangte inglong aso. Ning isipet pen halaso arni nangchetongdun pensi aphansi, chini kon ta pikirlo, nangchetongdun pet non, kadokave itum arat ning isipet pen Hemprek kehang akachesong halaso arni ta chepaklang. Lalo. Lapen nelitum ahin pen ako, non, kachingki tuan tung abangke ladak rat aphan. Hala tarik 20 an itum apor thikdetlo, adet ahokdetlo. Lapusi, la serious pik alam de. Nelitum kachetong alam. APHLC meeting dolo pulote la BJP atum abang la sarpimar aphan kepangrum amei abang biver. Pen la arong arong thak ok pen hor pajun, lason amei ta biver. Pen thang dia meeting ta bithap le. Pen la, sono pio, self help group atum aphan. Especially atum. Jalan mesti vote bank an ke salami mesti atum kematha. Lasi neli Karbi Anglong angkangpi, women atum aphan, sarpimar atum aphan, nimarli atum aphan, tingri kan tingri labo. Nanglitum halaso arni ke Orunodoi amen pen nangtum aphan nangther nanghap pu sitame nangtum dun-ikji. Nangtum kematha nangji abangke lahelo, ilepetlo. Orunodoi atangka mate Hemprek si kethelang pu abangsi nangtum matha nangji. Lapen self help group mate Hemprek si kethelang. Lasi matha nangji. Athema J I Kathar ke hai hai lo pulo tangte alangli si lamchak chipidetlo. Hemprek ta longvekpo, Sixth Schedule aron tin kam klemvekpo, inglong akhei do-an aphan kereng javar sai sakuri pen danglok, contract pen danglok ason tin ta akejoi si alangli pilappo pusi lamchak chipidetlo. Lasi halasi itum kenangji. Lahelo, nelitum ahin pen, nelihin pen kali kan tu, nangtum pen jongsi kopine, arju ason do pulote arju tumi. Koson lo ante nanglitum la a-constituency tin, la kahumri dam pen non kevangji Lok Sabha election mate MP election ahut nanglitum la APHLC ke haivekpo pu nanglitum rat kachetu lapuson chethekdam long ma la nanglitum constituency tin kahumri dam pen? Nelitum la non athu haiji pu abangke non nelitum la homosti tin kavisit dam pole nelitum ning lapu, kethe, mane non dam asin itum chindetlo pu aphan, lapu aphan chot kali. Nelitum pini, non kevangji parliamentary election abangke haivekji pusi aphrang pen nelitum chini. Lake APHLC a-party pen asongjapo atum pen Karbi Anglong arat ke koson angdeng si doma, kopi angdeng si doma pu ke kethan pachinipiklo ke. Athe kedamtang MAC ta nelitum si kehai. Mate atum rigging lahai kadokave proxy vote pen chenglo, ason tin keklem pen posa chepai pori lake rat. Sitame non itum labangso asai kedeng pen tame nelitum thekdun isi nelitum hai-elo pu isi angthek chetheklo. Rat atum non kangvaitang, BJP atum kangvaitang, Amarsing Tisso abangke chini ma ya. Homosti tin kedamtang nangtum alangphan chini ma pu chinine. Komatlo lake. Ako nelitum si kethan sinang na. Ante alangli koson a-otlo. Thekser ma. Ko-an kecharli dolo pu than arju abang tu. Oh, lason do. Lasi halaso nelitum si ko than thulo. Amarsing Tisso akehai ke alangli ningkan 10 lo EM keman. Non thibomlo ningkan 10 lo non. Alangli ke revenue in charge lo, longle patta keron abang lo, pon thamdak rong sar pa. Oh. Sitame alangli labangso in charge denglok pen Karbi Anglong arat patta kelongle nai ke alangli EM kedo lo. Panon thibom lo. Pusi than lo pen. Oh, aho, nelitum ta hem. Pen patta ke apply kedo anta chiklo jona 10 longle lang, pu atum saide. Lasi labangso alam ta ahok mati di. Alangli patta masi pipe Karbi atum aphan, Inglong akhei aphan. Ba pi pusitame, komat pi pusitame, poisa hangpikpik nelitum chini. Longle pen kate chelang neli pon anta do labang four lane kepho atum an ke. Nangsi hakhi nai pute mo paklang dak po. Telan ke itum ta extreme jodi ya man arleng hian mati di pu alam neli dolo he. Lapen ke non la, la anchot ta kalang pu, alangli ke non la four lane vang pen ke alang ke prekdak sang mati. Karbi Anglong akhei ke lang khang khang. To on ko-ongdung la four lane along kedun, pina ana Karbi atum along le kedun atum ke. Mane 80% atangka kechelong ave, compensation atangka chelong ave. Thengpi adam punon, ehem anam punon, longle anam punon. Kechelongle si ong si bak. High Court, Supreme Court a case kibang jen ron lagi. Di kita pina atum a social workers atum ta bang dak chedamlo ko-an ne dharna ta dolo. Sitame police pame rong atak asonsi klem ke di. Lasi alangli ke non kedamtang ahut klem chokche pen apotsi alangli non thu ke highway elo bang klang klang. Lake nelitum highway ji pusi puji theklonglo. Lapen aparta Amarsing Tisso alam chethan ke dopik lang, alangli homestay ke Singhason. Singhason along ke atum lut damlo, lang damlo, internal survey kun damlo, tovar ave, school ave, menang ave, sakuri longle se hang ke 90% ke mud plaster ang jedo. Longle ke bida hemson do. Do pek, kena peklang, na peklang la. Si alangtum, alangli ke non ke MP ke lake thedung aku ke la, lake, pen Karbi Anglong pen Dima Hasao ke lake, non itum parliamentary struggle. Di la Hemprek ke itum nangvekji. Hemprek ke hanglok si itum ko-an ne aningkan kedam ano. Ta alangli Hemprek palong thekji ma, klem thekji ma alangli. Alangli methang homosti ningkon, longle patta ta chelong the Karbi Anglong aphan. Amethang homosti ningkon alangli tovar selam pidek the. Atovar monit ke chelatji kali, nelivan kulo ingnar chelat chitoro ki. Lapuson atovar. Tangte la tovar asoso akam ne klem thekthe le, kopisi kethe akam alangli klem thekpo. Patta kipi akam kejoi nai akam lo. La ningkon alangli pidek the le kosonsi Hemprek alangli vanpo. Hadak parliament along bang 400 sose MP atum so dak doji. Hadak IAS officer retire tang atum, IPS atum, ACS officer atum, hadak PhD scholar atum, kadokave officer thekser thekser MP si bang ma. Hadak doji. Alangli sonson dak arjam pen lang ningje thekji ma. Lake impossible. Alangli un masi neli rat pachobai, pachobai akam son lake klem. Alangli pensi la social media ningje kedi alangli hai lo pulo tangte Hemprek Article 244A bang ke hang pu bisa alangli kani kedi. Alangli chobai, alangli rat han teman kedi. BJP ningje Hemprek pelong vekpo. Ma Hemprek longle tin itum sangse pu slogan hanghedet tangte le. Pipchok lo Hemprek lake. Pipchok yang lake, rat han chong chong lake. Lake Bharat Mata ki jai pu lake. Thangta ke. Non la phir ek bar Modi sarkar pu chongthui ke. Nangtum nangta phir ek bar Modi sarkar. Aphrang election aphrang last election aphrang pilo ke slogan. Hello sir. Ako ebar Modi sarkar. Te ako ebar Modi sarkar la phir ek bar Modi sarkar kopine kecheprek dolang. Meaning is same. Kopine rat han dolang. Oke aphrang Okhomia pen ningjelo non ke Hindi pen ningjelo. Tar mane arleng atum ke Okhomia chot chini. Hindi chinine pu alam. La-an mati lo amat aphan kelang ko koten ke. Pachong, muri han amek, kesirip pensi kechongthui pi amat. Mata tu mata. Ako ebar Modi sarkar, phir ek bar Modi sarkar ko, kopine kecheprek dolang. Avelo. Oh, pas phir nanglang, pas ako nanglang. Apa tai batai lo ke pai ko-an nanglang. To alanglitum ningkan pho angbong ke, ban ningkan ke mong kong ide ko ni. Parliament tang kring chesong thai, chesong pik hangjang mati longledetlo, pipidetlo, lale kaprek alam. Ta klemkle lason. Parliament along pil kehang dun, review si kehang dun. Train si nangpasang thap si kehang dun. A train nangpasang pipi pen pen. Karbi Anglong arat ke train pasang dun bale pehai kami dalam depan. Hemprek bale. Lasi neli nangji ningje pelo. Non adihu ke rat atum Karbi Anglong arat chinine. Monit atum lamchak nangchipi chon chon ke lang, Karbi chon nang kali. Aso monit alam, alangli komatne leader lamchak nangchipilo pote, lap ke lamchak nangchipi abang. Alangli klem unji ma klem unji ma laso capability lang. A-character ta lang, a-character kipu dam alam nang chon, rat aphan kachinghon dun ma ave ma. Hal ta lang nang. Lapen ke klem un ajakong dun ma ave ma ta lang nang. Alangli ke ajakong ave sir, J.I. Kathar aphan masi un-ik lang. Alangli fit. Lasi alangliphan som pini Karbi Anglong arat Dima Hasao arat kelong ke, upai ke. Non dulu ke, nelitum chinap tengpo te, hai pe jik pusi nelitum. Sa isi alam arjing tung lang. La, kada kilik hulo bro la BJP tung hedi, suluk sudak tu mon se pachap se pori. Kasu pathak nelitum koson kachesik do laban. Suluk sudak pachap thu, lason dokok ti kelang kuda hok. Atum lason dan ber ti. Sitame nelitum APHLC a-party pen ke, Sar J.I. Kathar arnivang kaningjelo. Itum ke violence pen kali, non violence pen. Jakong kethur pen kali, para bidi pen si ke. Lasi, itum ingsamjin pen chesong nangji, democracy pusi democratically ate itum chesong nangji. Itum aphan akine ponji aphan, Karbi akhei aphan mate Inglong akhei ya, ba kachetheng pachechokji aphan atum klem ta hadi, pine pine sa atum klem ta hadi, government tu. Se itum ludun nangne. Pulang ke sang than ber amatsi pini arni atan itum rat pen kumanen chongphi na itum chetheng unde, ingsamjin na itum chingki thanbom. Laso pen ajoksi rat ta aning to. Laso ason tomon khei no nangchak pusitame nelitum ke 100% itum ke defense unji, Karbi akhei aphan, Inglong akhei aphan defense unji itum. Lake 100% chini ate, Sar J.I. Kathar komat ma itum chini kami. Alangli kethek binong lake. Kero pangtar pulang lake. Lake ahok lake. Lake itum kan ke pirthe dang ta recognize kalangliphan. Itum chini. Isi alam arjung tung lang. Jongsi la BJP mana haidet pangte Karbi arat kopi kesung do-i labang. Labang ke alangli haide abang ke question masi, velo nang ke neli chinam teng pada di, mane ke dubar pulang mali. Sitame in case alanglitum jongsi proxy pen kopine ke kana jobor josti pen chepai det kolom ke Karbi Anglong ke vir ta ke pelima. Athe BJP kevang pulote latum UCC ke implement vekpo, CAA ke implement vekpo. Uniform Civil Code si ke implement te Inglong akhei ke vir alo pelima. Itum hala akhei pi along itum chingbar dunde. Jutang jubat pen chenglok asontin itum chingbar dunde. Nim rokom na chingbar dunde. Asontin chingbar dunde. Lasi buson alangtum along itum reng po. Itum hala Chauhan atum along itum chepangbar dunji. Hala itum Chakraborty atum along itum chepangbar dunji. Te pu alam abang non tribal pen itum ke sap ta isivet itum ke tu te. Sitame kumane akhei pen kelak select pulang kali. Kumane pene akhei aphan kelang dok pulang kali. Ke discriminate pulang kali. Non ilitum keklem APHLC pen kam keklem kelang ready ho. Lake itum constitutional right, Sixth Schedule abang ateng pusi kam klem nangji pusi sar kethanbomlo, itum kethanbom. Lasi labangso sorkar abang lo pulote la Inglong akhei aphan ke lake virdetlo. Pule matha nangpo. La chot ta lang, kaphere melai dolang. La Article 244A, latum abolish det tahai ji. Likewise, latum Kashmir ta 370 abolish det. In the same way, they are going to abolish Article 244A. Lason si itum matha. Lalo pulote, lalo itum kaphere melai, that is a nightmare for us. Lalo kesung nai, kaphere melai. Lasi, nelitum matha. Lasi non phoi abang ke lake, Karbi aphan ke, ma Inglong aphan ke final aron lake. Laso aron ke jongsi BJP haidetlo pulote, Inglong akhei mate Karbi atum keremlo. J.I. Kathar ke hailo pulote, Karbi akhei si hailo, Inglong akhei si hailo. La. Si J.I. Kathar ke hai ke lake rat akhei hai. Isi alam arjung tung lang, BJP dinga la last night campaign ahut ke hor ok tangka pen sa ton ton ke bai mati de. Lasi halahai arat, Karbi arat aphan nangli laso aputhak nangli pilo pachini ke. Non ke nelitum chini ateng pulote Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Le, number one, Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Tangka pen bai un-elo. Ahor ok chun thai mene. De, atangka pen thai mene. Seta nangli bai un-elo, latum chini. Lasi non latum Orunodoi pen, job card pen, PMAY-G ahem keron pen, pine pine akam pen loksi latum non rat aphan kemang do. Lasi, itum than lo. PMAY-G ahem mate hemprek si thelang. Job card mate hemprek si thelang. Lapen ke la Orunodoi atangka mate hemprek si thelang. Pura aphan thanpilo, rat aphan chinilo. Lasi nelitum nangthan dak ko ho. Amen mention selo penang an Karbi Anglong apen la Orunodoi ke-en atum anta atangka ke nelitum ta jangthu thang pin biar ke. Ahok alam lo. Lasi alanglitum endunji seta isupport ke kalilo lagi. Lasi laso pen apotsi nelitum karjulong ateng pute Amar Tisso ke la ticket longlo pen. Kelong arni kani arong lo pu, neli thong aphi ke lang kima sung longlo pu ta alangli. Nelitum arjulong. Lapen ke mahatang china jongsi BJP party jongsi Karbi Anglong arat aphan kachingphan binong pulo tangte, kachingthurji binong pulo tangte, BJP party along thekser thekser atum ticket kehang binong le, Longsing Teron akehai ke thekser le. Alangliphan le ticket kosonte kopine son bak nangchelang bihai dovekji, doko tahai mene. Seta alangphan ticket lo. Lapen ke Longki Phangcho do ke. Longki Phangcho akehai ta. Alang ta IAS retired ke di. Alangliphan ticket. People of the Amarsing Tisso ticket ke. Karbi akhei nang ticket ya Phangcho. Lancho ko ta ani. Okay, Assamese pen.